Ustaz akan jawab sesuai dengan urutan datangnya persoalan ini. Pertama sekali, ini pertanyaan dari Melbourne. Seorang datuk bertanya, Pak Ustaz, bagaimana cara pengurusan jenazah Muslim yang mati bunuh diri? Ustaz ulang, Pak Ustaz, macam mana cara pengurusan jenazah Muslim, orang Islam, tapi mati bunuh diri? Mungkin terjun dari binaan tinggi, mungkin gantung diri, mungkin makan racun, dan sebagainya. Ustaz coba jawab sesuai dengan ilmu yang Ustaz miliki. Hadirin dan hadirat, orang yang bunuh diri itu adalah dosa besar. Tidaklah dengan bunuh diri itu membuat dia jadi kafir. Tidak. Keislaman seseorang, keimanan seseorang, sebelaku orang Islam, dia tidak boleh tercabut dari dirinya kecuali atas sebab-sebab tertentu. Dia sendiri yang mendakwa atau dia sendiri yang mengaku dia keluar Islam, atau dia sendiri yang mengatakan Tuhan itu tiga, atau dia sendiri yang mengatakan aku tak percaya adanya hari kiamat, aku tak percaya kepada Nabi Muhammad. Ucapan-ucapan itu boleh membawa kepada kafir. Tetapi kekafiran tidak tercabut dari seseorang dengan perbuatan. Umpamanya dia minum arak, umpamanya dia berzina, dia berjudi, tidaklah automatically dia menjadi kafir. Ini pahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ustaz tidak nafikan ada dalam Islam aliran yang mengatakan kafir bila berzina. Orang tersebut sudah jadi kafir bila dia berjudi, minum arak. Puak itu namanya khawarij. Ahli sunnah tak macam itu. Sila rujuk balik makna iman di dalam kitab, sama ada hakikat dua kalimah syahadat atau akidah Ahli Sunnah wal Jamaah jilid 1. Nah, kalau orang Islam bunuh diri, betul dia telah terlibat dengan satu dosa besar, karena dia tidak jadi kafir lagi, dia hendaklah dilaksanakan sebagaimana Muslim yang lain. 4 perkara. Mandikan, kafankan, salatkan jenazahnya, dan kebumikan di perkuburan umat Islam. Atau di mana-mana saja. Wallahu a'lam. Begitu jawaban Ustaz untuk soalan yang pertama. Pak Ustaz, manakah ucapan yang lebih tepat? Ramadan Mubarak atau Ramadan Karim? Mohon pendapat Pak Ustaz. Kita hendak ucap kepada sesama Muslim, Ramadan Mubarak. Dalam bahasa kita lebih kurang selamat menyambut Ramadan yang penuh berkat, Ramadan Mubarak. Atau saya juga selalu dengar orang sebut Ramadan Karim.
Hadirin dan hadirat, Ustaz dah jawab ini setiap tahun. Menurut para ulama, terutama dari Arab Saudi, guru-guru Ustaz kata, yang paling tepat itu adalah Ramadan Al-Mubarak. Tak pakai al pun tak apa, Ramadan Mubarak. Karena itu sesuai dengan sabda Nabi. Kita ada sebut beberapa minggu yang lalu, pidato Nabi menjelang datangnya bulan Ramadan. Qad ja'akum syahrun mubarak. Kamu saat ini sedang berada di ambang pintu bulan yang penuh berkat. Syahrun, bulan mubarak yang diberkati. Maksudnya Ramadan. Iftaradallahu alaikum siyama. Di bulan itu kamu diwajibkan oleh Allah berpuasa. Rasul tidak sebut Karim. Malah komen para ulama, Karim itu salah satu al-asma'ul husna. Karim itu nama Allah. Salah satu dari nama daripada nama-nama Allah, al-asma'ul husna. Allah Karim. Kalaupun diartikan bulan Ramadan itu sungguh banyak kita akan diberi oleh Allah ganjaran pahala, kita kena ingat, bukan Ramadan yang bagi kita. Yang bagi kita ganjaran berlipat ganda dalam bulan Ramadan adalah Allah. Oleh sebab itu, Karim itu adalah sifat bagi Allah. Sebagaimana kebiasaan orang-orang Arab, apabila orang-orang yang mengemis minta bantuan dan dia tak ada apa-apa yang dia akan bagi, lalu orang tersebut akan berkata, Allah Karim, Allah Karim, Allah Maha Mulia. Mudah-mudahan kamu akan dapat pemberian Allah dari orang lain. Aku tak ada apa-apa yang nak aku bagi. Allah Karim. Sebagaimana sabda Nabi, semua amal anak cucu Adam untuk dia kecuali puasa. Puasa aku akan beri ganjaran sesuka hatiku, kata Allah dalam hadis qudsi. Allah Karim. Bukan Ramadan Karim. Yang sesuai ucap selamat kepada sesama, tulis dalam WhatsApp ke, dalam kad ke, ucapan biasa ke, Ramadan Mubarak. Itu jawaban Ustaz. Pertanyaan yang ketiga, Pak Ustaz pernah sebut dalam beberapa hari yang lalu bahawa setiap manusia ada qarin, maknanya syaitan pengiring. Ini sesuai dengan firman Allah Azza wa Jalla di dalam surat Az-Zukhruf ayat 36. Wa may ya'shu an dzikrir rahman nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. Siapa yang berpaling daripada Al-Quran, siapa yang berpaling dari peringatan Tuhan yang Maha Pengasih, niscaya kami adakan untuknya syaitan yang akan menyesatkan dia. Dan syaitan itu bernama qarin, yang senantiasa mendampinginya sampai dia mati. Jelas dari ayat itu. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam di hadapan para sahabat, setiap manusia ada qarin. Lalu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apakah Tuhan juga ada qarin?" Jawab Nabi, "Ada. Cuma dengan berkat rahmat Allah,
Lihat lagi-lagi rahmat Allah. Qarinku telah memeluk Islam. Dengan kuasa Allah, qarinku telah memeluk Islam sehingga dia tidak suruh aku kecuali yang baik-baik sahaja. Berdasarkan hadis ini, berdasarkan ayat tadi, setiap manusia ada qarin. Semuanya kafir. Yang Islam hanya qarin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian tak timbul ada pertanyaan. Ada tak qarin yang baik, Pak Ustaz? Ada. Qarin Nabi Muhammad saja. Bukan qarin Anda, bukan qarin Ustaz. Bukan qarin wali-wali Allah, kiai-kiai, habib-habib, semuanya kafir. Qarin senantiasa menyuruh supaya kita jangan patuh pada Allah. Qarin senantiasa mengajak kita supaya bersedih hati. Qarin menyuruh kita supaya depression, kemurungan, menyendiri, jauh dari orang ramai. Supaya apa? Supaya qarin dapat kontrol sepenuhnya 100%. Kalau perlu bunuh diri. Karena musibah demi musibah menimpa, tak mau dekati diri dengan Al-Quran, tak mau attend kelas, diajak jumpa orang-orang yang boleh memberi nasihat, tak mau. Orang tersebut akan jadi mangsa qarin. Kita dah sebut beberapa hari yang lalu tentang perkara ini. Jadi qarin tidak ada yang baik. Cuma macam mana untuk mengurangi gangguan qarin, Pak Ustaz? Yang senantiasa ingin mengajak kita kepada kesesatan? Kita dah tahu dah jawabannya. Nabi yang sebut. Ustaz hanya mengulangi saja. Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lam tadillu abada. Al-Quran wa sunnah. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Yaitu Quran dan sunnah. Oleh sebab itu, bila hendak belajar agama, pilih-pilih sikitlah. Ustaz-ustaz yang bila cakap, kembali pada Quran, kembali pada hadis. Itu lebih selamat. Daripada cakap saja suka-suka hati, tapi direka-reka. Tidak membawa dalil Quran dan sunnah Nabi. Ingat, Islam agama milik Allah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan gunakan akal semata. No. Ingat sabda Nabi kepada para sahabat. Apa kata Nabi? Wahai sahabat-sahabatku sekalian, kamu saat ini hidup di zaman ramai ulama'nya, sedikit khutaba'nya. Khutabak ni khatib, orang yang pandai bercakap. Pada masa ini, kata Nabi, karena ulama'nya ramai dan rajin pula menegur, memperbetulkan penyelewengan yang terjadi bila terjadi kesalahan, beramal ketika ini lebih baik daripada menambah ilmu. Karena ulama'nya bukan saja ramai, ulama'nya suka menghidupkan amar ma'ruf nahi mungkar, ajak orang buat baik, cegah orang buat mungkar. Yang pandai bercakap tak ramai. Saat ini
fokus kepada amalan saja daripada fokus kepada ilmu. Akan datang suatu masa kelak keadaan jadi terbalik. Orang bercakap ramai. Orang yang ada ilmu sedikit. Nah, bila sampai masa itu, fokus kepada ilmu lebih daripada beramal. Beramallah cukup. Walaupun sedikit, tapi berasaskan ilmu. Daripada banyak beramal, tapi tak ada ilmu. Jahil. Orang macam ini yang akan jadi mangsa qarin. Baik, kita berpindah kepada pertanyaan berikut. Pak Ustaz, rumah di kampung ditinggal tidak ada penghuni. Kita bimbang bila tidak ada penghuni, dia akan dihuni oleh syaitan, oleh iblis. Untuk itu, saya sengaja set jam dinding atau jam duduk yang di dalamnya ada suara azan setiap masuk waktu. Memang ada jam seperti itu, kita boleh set. Bukan hanya azan, tapi saya letakkan atau setkan bacaan Al-Quran di dalam rumah tersebut. Apa pandangan Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Biasanya rumah yang lama tertinggal, dia akan dihuni oleh syaitan. Tidak mustahil. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam banyak hadis, syaitan akan keluar masuk dalam rumah. Sebab dia makhluk halus. Dia boleh masuk walaupun rumah itu terkunci. Itu sebabnya apabila kamu masuk rumah, hendaklah baca salam. Kalau tidak baca salam, syaitan akan masuk. Belum lagi hadis yang lain. La taj'alu buyutakum qubura. Innal baita tuqra'u fihi suratul Baqarah la yadkhuluhu syaitan. Jangan kamu jadikan rumah-rumah kamu itu seperti kuburan. Rumah yang di dalamnya dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Lagi clear panduan dari Nabi. Itu sebabnya ulama menyarankan, karena Al-Baqarah itu panjang 2000 lebih, 200 lebih, 286 ayat, surah yang terpanjang. Kalau boleh khatamkan Al-Baqarah setiap 3 hari. Mungkin 80 ayat, sehari 80 ayat, dia lebih kurang akan jadi macam itu. 90 ayat ke, akhirnya 2. Yes. Jadi berbalik kepada usaha puan tadi yang bertanya, perdengarkan melalui jam dinding atau jam yang kita beli, kita set suara azan, kita set bacaan Al-Quran, sangat bagus. Sangat bagus.
Jangan jadikan rumah seperti kuburan. Apa di antara ciri-ciri kuburan? Sunyi senyap. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis, salat yang paling afdal adalah di rumah, illal maktubah, kecuali salat fardu. Ini bagi laki-laki dewasa, salat di surau di masjid lebih afdal. Tapi untuk salat sunat, tahajud, witir, rawatib, qabliyah, ba'diyah, duha, di rumah lebih baik. Sebab peranan salat sunat di rumah dapat membuat syaitan itu lari bertempiar meninggalkan rumah kita. Jadi ringkasnya, usaha puan, karena sekali-sekali datang, tapi rumah dibaca itu, Ustaz yakin rumah itu tidak akan dihuni oleh syaitan. Syaitan sungguh takut bila mendengar Al-Quran. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, itu pertanyaan yang keempat. Pertanyaan yang kelima, Pak Ustaz, ada seseorang komen membaca Al-Quran dari mashaf. Mashaf ini maknanya kitab Al-Quran. Quran dalam bentuk kitab itu dipanggil mashaf. Membaca Al-Quran dari mashaf itu adalah lebih baik, lebih afdal. Apa pendapat Tuan Guru Uday? Hadirin dan hadirat, ini penjelasan Ustaz. Pertama, Ustaz ingin sebut, Al-Quran mula-mula turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ditulis oleh sekretariat penulis Al-Quran, bukan Nabi, Nabi ummi, buta huruf, tak boleh tulis, tak boleh baca. Wahyu datang, Nabi beri tahu kepada penulisnya dari kalangan sahabat, di mana ditulis, bukan di atas kertas, tapi di kulit-kulit binatang, di pelepah-pelepah kurma. Quran ditulis, asalnya macam itu. Barulah dia menjadi mashaf di zaman Umar, di zaman Osman. Itu sebabnya ada istilah mashaf Osmani. Mashaf Osmani. Kita bersyukur pada Allah terhadap inisiatif dan idea Osman ibnu Affan. Demikian juga Umar ibn Khattab, sehingga dibukukan. Itu sejarahnya. Yang kedua, mana lebih afdal, membaca dengan melihat apa yang tertulis, dengan membaca secara hafazan, hafal luar kepala? Kata para ulama memberi pandangan, dan Ustaz setuju, membaca Al-Quran dengan melihat tulisannya itu adalah lebih afdal daripada membaca Al-Quran secara hafazan. Dalilnya, buktinya, atau alasannya, melihat Al-Quran itu adalah satu ibadah. Dia mempunyai pahala tersendiri melihat. Yang kedua,
membaca Al-Quran dengan melihat adalah lebih selamat daripada kesalahan atau kesilapan. Beza dengan hafazan. Mungkin dia tersilap atau tersalah baca karena tak lihat. Yang kedua, hafazan, dia tidak melihat mushaf atau kitab Al-Quran. Okey, dari sudut itu, walaupun kita hafal surat Yasin, walaupun kita hafal surat Al-Mulk, walaupun kita hafal surat As-Sajdah, lalu kita baca dengan menatap Al-Quran, itu lebih afdal. Tapi apabila yang ditanya ini membaca Al-Quran dengan menatap mushaf kitab Al-Quran lebih afdal daripada menatap dalam handphone, Ustaz tidak setuju. Apa yang ada di dalam kitab Al-Quran mushaf dengan apa yang ada dalam handphone adalah sama. Kita menatap juga. Kalaulah alasan anda melihat mushaf lebih afdal daripada handphone, mengapa tak cari saja Al-Quran yang asli, yang ditulis di atas pelepah korma atau di atas kulit-kulit binatang? Jangan kata itu lebih afdal. Jadi ringkasnya, membaca Quran dengan menatap, sama ada handphone ke, sama ada mushaf ke, itu lebih afdal daripada hafazan. Itu saja. Tentang apa yang ditatap itu, asalkan itu adalah Al-Quran, tetap lebih afdal dan tidak melihat kitab Al-Quran lebih afdal daripada melihat handphone. Ustaz tahu ada setengah-setengah ustaz-ustazah yang cakap macam itu. Tapi itu tidak ada dalil. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertanyaan yang ke-6. Pak Ustaz, kalau kita hendak tolong qada puasa ahli keluarga, ahli keluarga kita yang hutang puasa, adakah untuk yang dah meninggal dunia atau yang masih hidup, boleh tak? Hadirin dan hadirat, memang ada hadis. Barang siapa yang meninggal dunia sedangkan dia ada qada Ramadan, hendaklah berpuasa bagi pihaknya ahli warisnya. Cuma Nabi sebut siapa yang meninggal dunia. Ada pula ulama yang mengatakan cukup bayar fidyah. Menurut Syekh Nasruddin Albani, yang perlu diqada itu bila yang meninggal dunia itu bernazar. Itu wajib. Sebagaimana seorang gadis tanya, "Ya Rasulullah, ibu saya pernah menyeberang lautan, dilanda ombak besar, takut karam, lalu beliau bernazar, ya Allah, apabila aku selamat sampai ke pelabuhan atau destinasi, aku akan puasa. Aku bernazar puasa selama 2 bulan. Belum lagi habis nazarnya beliau lakukan, beliau meninggal dunia. Apakah saya sebagai anak wajib mengganti puasa nazar ibu?" Jawab Nabi dalam bentuk pertanyaan, "Bagaimana nak jika ibumu punya hutang kepada sesama manusia? Kau rasa perlu tak membayar hutang ibumu kepada manusia yang dia pinjam?" "Oh ya, mesti ya Rasulullah." Jawab Nabi, "Lebih-lebih lagi hutang ibumu kepada Allah. Puasa itu hutang pada Allah. Tapi itu puasa nazar." Para ulama berbeza pendapat.
Ada yang mengatakan kalau itu bukan puasa nazar, cukup bayar fidyah. Tapi Ustaz punya pandangan. Andai kata ahli keluarga mampu untuk membayar puasa, itu adalah lebih afdal. Sebab ada hadis Nabi, siapa meninggal dunia sedangkan dia ada hutang puasa, hendaklah berpuasa bagi pihaknya ahli warisnya. Okey. Jadi pertanyaan, apakah boleh kita qada puasa bagi orang yang masih hidup? Tidak. Pada ayat 184 dari surat Al-Baqarah, Allah berfirman, "Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." Bagi orang yang tidak mampu berpuasa, hendaklah dia hanya berayar fidyah kepada fakir miskin. Tafsiran ayat itu, orang yang terlalu lanjut usia sehingga tidak mampu berpuasa, atau orang yang masih muda tapi punya penyakit yang kronik, doktor nasihatkan awak sepatutnya jangan puasa. Kalau puasa akan lebih memudaratkan, sebab awak mesti makan obat ini, obat ini. Walaupun masih muda. Terhadap orang macam ini tak payah qada. Walaupun dia masih hidup, tapi cukup bayar fidyah. Cukup bayar fidyah. Kalau dia tak mampu, kita sebagai ahli waris, tolong dia. Bayar fidyah bagi pihak dia. Demikian jawaban Ustaz untuk pertanyaan yang ke-6. Pak Ustaz, ini pertanyaan yang terakhir. Bagaimana Pak Ustaz tentang istighfar yang betul? Apakah wakafnya pada hu atau bagaimana? Ustaz dikirim video oleh jemaah. Video tersebut, Ustaz tersebut mengatakan istighfar itu maknanya minta ampun. Alif sinta yang berada di hadapan ghafara membawa makna memohon. Ana ya'unu pertolongan, isti'anah memohon pertolongan, isti'anah. Begitu juga isti'azah, aza ya'uzu perlindungan, isti'azah memohon perlindungan, ghafara ampunan, istighfar minta ampunan. Ustaz tersebut menyebut ada orang yang baca istighfar tidak tepat wakafnya, berhentinya. Beliau ada menyebut istighfar yang lengkap, astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bacaan satu lagi, illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Dua-dua boleh. Yes, betul. Dua-dua boleh. Al-hayyul qayyum boleh, al-hayyul qayyum juga boleh. Kedua-duanya dibolehkan. Cuma persoalannya wakaf. Wakaf yang paling baik bila berhenti pada hu. Astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illahu. Jangan wakaf di tempat yang lain. Illahu. Hadirin dan hadirat, karena bacaan itu tidak panjang,
bagi pandangan ustaz paling elok, jangan wakaf. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Untuk apa berhenti padahu? Boleh, tak ada salahnya. Tapi pendek saja. Kalau tidak wakaf pun juga boleh wakaf. Astaghfirullahalazim di situ. Kemudian kita sambung allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tak wakaf padahu juga boleh. Sama sekali tidak merubah makna. Itu yang mustahab. Itu yang mustahab. Kalau ustaz baca astaghfirullahalazim, wakaf di situ. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Itu pendapat ustaz. Dimanapun kita wakaf, dia tidak merubah makna. Aku mohon pelindungan kepada Allah yang Maha Agung. Astaghfirullahalazim. Aku mohon perlindungan kepada Allah yang Maha Agung. La ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang Maha hidup lagi mengurus makhluk terus menerus, dan aku bertobat kepadanya. Itu maknanya. Mudah-mudahan